A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada wa ala tabi'in wa ala tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil baqa. Amma ba'du. اللهم ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وافتح لنا فتوح العارفين، واجعلنا من عبادك الصالحين. آمين. آمين يا رب العالمين. Sining pupu malebbikeng, ifadala ibadah kaminang magatti idita ri lino pamale'na sebelum ri akhera, melebihi cepatnya keberkahan silaturahim. Itu maderrini nalobonga-bonga tauwe makkeda, onro gattina iruntu'na barakka'na silaturahim, ko jokkaki bolana tauwe messue fella. Sikontana sanita mata, karena memang dalam hadis seperti itu. Ada keberkahan di wilayah umur, ada keberkahan di wilayah rezeki. Nasaba magai, nasaba engka mettoi nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddie amalan malebbi riasengnge silatul arham. Nasaba maqasidus syariah, tujuan daripada syariah adalah menjadikan, melahirkan kehidupan manusia yang aman, sejahtera, selamat dalam kehidupan dunia hingga akhirah. Nanengkaki narekko engkaki siruntuk kebahagiaan tersendiri ketika kita bertemu, bersilaturahim, sijujur rupa, ikhlas niat karena Allah Ta'ala, dan inilah yang memberi keberkahan. Sining pupu malebbikeng karimasai Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, uttamani ri uleng Sya'ban, na de metta namat, insyaallah, nawerekki umuru malampe Puang Allah Ta'ala, kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Bulan Sya'ban mancaji seddi uleng engka farello duanna Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikhususkan, yaitu Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Narekko diganti masdarnya menjadi jamak. E Puang, tapabarakkakeng laloki nasi uleng Sya'ban. Na engka insyaallah pada irafi'i uleng Ramalang. Nulle engka to makkutana makkeda, manengka Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam milloi barakka'na Rajab sibawa Sya'ban nappa muttama Ramalang. Kenapa demikian? Sehingga apa yang terjadi? Karena kita memahami yaitu Ramalang menjadi syahru yalengngi alleppi-leppingeng amala'na umma'na Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidus syahr, pemimpin daripada seluruh bulan, pengulunna sininna ulengnge, khassatan li ummati Rasulillah, khusus untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu umat-umat maddiolo engka memang puasa. Diwajibkan memang puasa. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Iwajibkan mettoni mappuasa. Nekia puasa di uleng Ramalang siuleng kalepu khassatan li ummati Rasulillah. Diwajikangngi puasa siuleng kalepu di uleng Ramalang khusus untuk umat Nabi. Untuk apa? Untuk memperlihatkan begitu spesialnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ripaleppi-leppingengngi amala'na, ripakanjakengngi, pakessingengngi ibadana, sehingga apa yang terjadi, akkitaki mata ulu, onro barakka'na riaseng Ramalang, namuni kapang engka tau makuttu dita massempajang, narekko narafi Ramalang, marejji kapang narekko de' naccue mattarawe, namu pammula-mulana naga bawa yolo. Kenapa? Karena ada kegembiraan, engka mettoi barakka nabbere Puang Allahu Ta'ala. Nekia kekuatan, kuat, qimah yang membuat kita mampu maksimal menggunakan Ramadan kita nanti tergantungi pekogi carata menggunakan bulan Sya'ban. sebagai pemanasan memasuki bulan suci Ramadan. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Secara garis umum, perlu dipaham makkeda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tekkupancajiwi sesanna jingnge sibawa rupa tauwe sangadinna untuk massompa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi narekko mabbicaraki masalah massompa, berarti engka puatta risompa, engka idi ata massompa, engkai kefiat syariae mancajiwi carata pasilennerengngi tanra assompangetta ku Puang Allah Ta'ala. Sehingga ketiga hal ini harus mencapai kualitas terbaik. Nasaba iyatu disitongenna to mateppe'e, engka ritella lazaiz, kelezatan daripada iman. Engka cenninna lunra'na assifa'na riasengnge teppe. Tallewi ri pangkaukenna narekko napigau'i ibadae ri olona Puang Allahu Ta'ala. Sebenarnya keimanan itu seperti lidah memiliki rasa untuk mencicipi kelezatan ibadah. Jadi ko makessing itu makanjai atau de' maladde malasa atitta yang boleh teppe, yaitu sempajangnge engka lunra'na, itu mengaji engka cenninna, iyatu tudang-tudangnge maringerang engka sumange'na. Nekia narekko engka mettoi ro teppe'e nonroi maddibola ri laleng ati, terselimuti oleh banyak penyakit-penyakit hati, iyanatu tiwii pappadawi lilae nakenna semmeng, namu anu macenning mapaitona sedding. Sehingga apa? Matane'i ibadah. Marejjingngi ripapole. Tapi itu adalah proses kita di hadapan Allah. Jadi, pekkogi carana rikia? Perlu yolo ripaham mappammulaki riasengnge teppe. Akidana idi Ahlus Sunnah wal Jamaah, al-iman sabit. Iyatu teppe'e anu makkeonrong de'gaga mulle palesang. Jadi, pahang yolo, iyatu teppe'e anu ipakkeonrong de'gaga mulle palesang. Nasaba iyatu teppe'e engka ri laleng atitta maddibola, de'gaga garu-garunna rupa tauwe. Murniwi hidayana Puang Allahu Ta'ala. Sehingga narampe Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi'e makkeda, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Engkau, wahai Muhammad, nawakkalaiki Nabitta, tidak mampu memberi hidayah kepada siapapun yang paling engkau cintai, nasaba hakna Puang Allah Ta'ala. Dalam sebuah riwayat yang lain dijelaskan, "Innallaha yu'ti dunya liman yuhib wa liman la yuhib, walakinnallaha yu'ti din, awil iman, awil Islam liman ahab." Iyatu naseng ko lino, yasengnge lino, keadaan dunia, sakit, sehat, kaya, miskin, jabatan, rakyat, paddissengeng, dan paddissengeng. Allah memberi kepada yang manusia atau hambanya, iya napoji sibawa de napojiwi. Jadi aja taherang, selleng tania selleng engka malasa, engka sehat. Selleng tania selleng engka sogi, engka kasiasi, engka make pangka, engka de, pada-pada mi. Ite mata. Walakinnallaha, neke Puang Allahu Ta'ala, yu'ti din, iyatu teppe'e ri laleng atitta. Khassatan, khusus diberikan kepada hamba Allah yang dicintai oleh Allah. Puang Allah Ta'ala mettopa pilih, sehingga seluruh semesta bekerja untuk petallewi iyatu lapong to mateppe ko Puang Allah Ta'ala. "Idza ahabballahu abdahu da'a Jibrila wa qala, ya Jibril, uhibbu abdi. Wa da'a Jibrilul malaikah wa qala, ya ayyuhal malaikah, innallaha yuhibbu abdah." Narekko Puang Allahu Ta'ala napojiwi atanna, nobbi i Jibril. "Eh Jibril, upujiwi atakku." Ye Jibril narekko pura riparentangngi, ripabberittangngi di Puang Allah Ta'ala makkeda napujiwi atanna, da'al malaikah, nobbi manengngi malaika'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nappa napudang, Sitongeng-tongenna Puang Allahu Ta'ala napoji iyaro atanna. Sehingga apa yang terjadi? Seluruh semesta bekerja, pekkogi patallewi tiwirengngi saba, nasaba totona mettoha, iyatu lapong tau mateppe ku Puang Allah Ta'ala. Tega buttinna, degaga pengaruh rupa tau. Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam, Khalilullah, nabi kaminang mareppe'na Puang Allahu Ta'ala, mancajiwi nabi, diberi kekhususan Abul Anbiya, anak eppona mega mancaji nabi, mega mancaji rasul. Nekia sejarah membuktikan bapaknya de'na mateppe. Ambona. Hanya selleng. Nabiullah Nuh alaihi salatu wassalam, nabi sabbara'na Puang Allah Ta'ala. Siaga kittana maddawa, ripakabelle-belle ri umma'na, natette'i sabbara. Natarimai wahyunna Puang Allah Ta'ala. Naddawangi agamana Puang Allah Ta'ala. Nekia engka seddi anakna, de'na mateppe, tenniawi selleng. Nabiullah Lut alaihi salatu wassalam. Nabinna Puang Allah Ta'ala, nappalettukengngi wahyunna Puang Allah Ta'ala, dibimbing oleh Allah. Seluruh nabi dan rasul itu maksum, tidak bersalah, tidak berdosa. Nekia benena de'na mateppe. Makkutanaki ri aleta, igana kira-kira anak de' nelo mitawi selleng ambe'na? Igana kira-kira ambe de' nelo mita selleng anakna? Igana kira-kira mi lakkai de' nelo mita mateppe benena? Nekia idi sebagai bukti bahwa iman itu sabit, yaitu teppe'e anu rifakangka de' gaga mulle palesang nasaba murni appunna-punnangenna Puang Allah Ta'ala. Akkutanaki ri aleta. Tenniki nabi. Tenni tokki sahabatna Nabitta. Sudah jauh zaman kita kepada Rasulullah. Tapi alhamdulillah, tomatoatta selleng, idi selleng, beneta selleng, anakta selleng. Maka Allah memberi kita nikmat. Padahal itu adalah ujian yang diujikan kepada nabi-nabinya. Maka tidak ada yang pantas kita ucapkan selain alhamdulillah bi nikmatil iman. Sukkuru'ka Puang nasaba engkaku mateppe sehingga ye sininna pabberemu lino genne manenni narekko engkani teppe. Ye bawa pabburana. Nasaba narekko itu pappenyameng linoe ibarat lingkaran tette engka cippe'na. Tette engka cippe'na. Madari apa, diberikan kenikmatan di wilayah harta, tapi engka si masalahna ri kesehatannya. Diberi apa, nikmat dalam kesehatan, ada masalah dalam ekonomi. Makessing si ekonomi, makessing si kesehatannya, sering diuji dengan anak. Makessing mana sie diuji banyak hal. Kenapa demikian? Nasaba iye lino tennia metto ghayatul ibadah. Bukan tujuan daripada ibadah. Sehingga iro denre teppe'ta, aga fungsinna supaya itawi talle makkeda napojika Puang Allah Ta'ala, melo ripake bali pappojinna Puangnge to lisu salama. Bagaimana supaya iman ini membawa kita kembali kepada Allah? Iyanaro pentingnya yang pertama, dipahang ritella niyatul ibadah, ipadecengi niatta makkeda tujuatta iyanaritu lillahi ta'ala. Kemudian yang kedua, ipadecengi ritellai an tashhada ila ghayatil ibadah, angolongetta makkeda agi-agi dita, agi-agi dijama, agi-agi rikarawa, sangadi pekkogi natika anrewe mareppe ku Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang terakhir jelas, kaifiyatul ibadah. Harus si engka wi ri laleng syariatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai cara untuk beribadah di hadapan Allah. Iyaro perlu dijaga. Ye lino khuddam, biasa khuddam fasilitas. Fasilitas untuk menyembah Allah. Iye saliwengnge muttama ini tamata nakarawe jari napikkiriki pikiran nengkelinge dacculing muttama itu ri laleng ati. Bah, mitaki tongke otona, engka tu sedding penedditta makai kessipel, tennia mate peneddingi lunra'na, pasti atitta. Mitaki anu simmaka-maka atau kejadian di televisi, bencana atau apa, matatta mitai, tapi menre esse bebbuata, tegi monro pasti ku atitta. Madari manenna ibeneta ko bolata kapang, nasaba setiap rumah tangga ada ujiannya, dacculitta mengkelinge tapi atitta mapeddi. Gitu. Makkotoro makkunrai ki gombal-gombal ni ko lakkenna diganti-ganti si atau yellingangi waju baru, yellingangi ulaweng, jarinna mappotto, atinna marennu. Karena memang yang dilawan ini khuddam untuk masuk ke dalam hati. Gunanya apa? Supaya engka dua pintu nola untuk lisu mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Aga ero? Pintu sabbara sibawa pintu sukkuru. Pintu sabar dan pintu syukur. Harus dua-duana makkanre. Degaga tau mangolo Puang Allah Ta'ala sukkuru matteru, marennu matteru. Begitu juga de to gaga to mangolo Puang Allah Ta'ala sabbara matteru, paccoba matteru. Tette sibali dua je agaga. Kadang engka anu ipurennu tiwiki sukkuru marengerang, engka anu tessimaka-maka tiki mattaha sabbara tiwiki marengerang. Tapi iyatu sabbara'e, iyatu sukkuru'e, de'pa natama kalimat kamal syukr wa kamal sabr, de'pa nasukku narekko nappai muttama makkeneddi ri laleng ati. Contoh, engka pappenyametta, nappa marennuki, makkedaki alhamdulillah. Atau engka paccobata, nappa makkedaki innalillah, de'pa tu nasukku. Nappa bidayah, nappa ammulangeng tanra makkeda risukkuruki, nasaba marennuki to marengerang, sabbaraki iyarega mattahaki to marengerang. Kapan itu kamal? Pekkogapi nasukkuru ya, nasukku iyaro agagae, narekko bateta tarimai lisuni talle ripake beribadah. Contoh, engka motoro'ta, marennuki, diucapkan alhamdulillah, sehingga syukuraki biasana idi ugie. Jobbi Pak Ustaz melo duangekki. Depa tu. Iyapa nannessa sukkuruki paddi bola motoro, kiro motoro'e tidak digunakan bermaksiat di hadapan Allah. Mappe kamal. Diterima pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Harta, engkana duita makkeda, alhamdulillah, tama ni sukkuruki, nappa bidayah. Iyapa nannessa sukku-sukkuruta ko tu duie, narekko dipake beribadah di hadapan Allah. Begitu juga kesabaran. Narekko engka pengujitta kennaki, itahangngi. Iyanatu maderri tauwe naseng makkeda engka cappa'na sabbara'e nasaba natahangngi bawang. Padahal pekkogi cara ditahang, diterima, na ipatallewi tanratta mappakkeata yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kadang ini lama, prosesnya lama. Ettapa sigetteng atie, ettapa natenre'ki rennu. Nasaba de gaga malemma patakkalupa tu mateppe'e sangadinna pappenyameng. Narekko nakenna nikmat, dappa maderri majjanci sala de nulle paddupa. Makkotoparo narekko nakenna paccoba, maderri dappa, ko de nulle perengngi, nulle tahang, macai tessimmaka-maka, nanago bawangngi alena sibawa rupa tauwe. Sehingga pappangajana tu hukamae makkeda, ajjalalo muajjanci ri wettu marennummu, ajjalalo to mabbicara mebbu keputusan ri wettu macaimu. Nasaba to majjanci ri wettu marennu marejji napaddupa, tau makka keputusan ri wettu macaina, kebanyakan ya maneng malulu makkasolang. Jadi ko engka keluargata marennu ladde, dappa najanciki, aja ladde mateppe do. Mabbenni pi narita. Maderri kejadian ya, apalagi ko makkokkoe banyak pengangkatan P3K, PNS, maderri ko PNS marennu, wellinga ko anu matu, ko anu ko ales kaku. Sisana mabbenni alhamdulillah, mate wallu pengka pele cicilaku de buru waja. Biasa begitu. Jadi narekko engka mappakkoro kasi aja tangga ingkar janji. Tapaham memang makko mettoro sifa'na to majjanci ri wettu marennu. Begitu juga narekko engka mala keputusan ri wettu macaina, ita begitulah. Wajar makkasolang nasaba onronna metto. Sehingga apa yang terjadi? Agama kita memerintahkan ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Padecengi dolo parengngerammu ku Puang Allah Ta'ala, naradde feneddimmu, namakessing pemeng pikirammu, nappa ko wedding mebbu keputusan, iyarega makkasi dibicara ri lalenna agi-agi kejadian iya engka mappatenre ri laleng penedding. Sini pupa malebbikeng ri Puang Allah Ta'ala. Narekko makkoi bateta e, agi-agi kennaki, agi engka pole, tapadecengi muttama ri kalole, ripalesu, ripake mangolo ko Puang Allah Ta'ala, lama kelamaan itu akan muncul lazais. Engkana nyamenna lunra'na hubungatta sibawa Puang. Semakin menralengi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, pede menralengi hubunganna atitta sibawa Puang Allah Ta'ala, pede nappa tu makkesse'i, makkajje'i mewa narekko meloki pigau anu maja. Tabbale'na ro. Kan iro ri pammulangnge, narekko atitta mangolo saliweng, tassioi sibalino, de' maladde apa, hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, siladde pigau anu madeceng, mewah. Tapi narekko anu maja, nafsul ammarah. Tammangki disuro, nappa dikobbi, maderri alena sappai ha. Tapi narekko pede rifiari, rifiari ero denre sabra e, sukkuru e, dipedecengi niatta. Makkeda iye fiaseng sabra narekko engka ipereng ipake matturu ku Puang Allah Ta'ala, iye fiaseng sukkuru narekko dipereng ditarima ipake matturu ku Puang Allah Ta'ala, muttama, muttama, muttama makkassio, makkasse, sehingga nadoko i teppe'ta, tabbale iya gaga. Macenning malunra i ibadae, dappa engkani perasaan cakkua cakkollo narekko engka kesempatan atau pintasan atau bisikan untuk bermaksiat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla. Nah, sebagai kesimpulan terakhir, makkeda, hubbud dunya ra'su kullu khati'ah. Yewe mancaji masalah. Yatu pappuje ko lino awal dari segala mara bahaya. Aga tiwi atitta mabela ko Puang Allah Ta'ala nasaba pappujitta ko lino. Nekia aga to tiwi mareppe atitta ko Puang Allah Ta'ala, pappujitta mato ko lino. Tega yaseng, hubbud dunya yang merusak adalah pappujitta lino messu saliweng. Tega yaseng messu saliweng, saliweng mattangnga. Napoji lino, napancaji tujuang. Iye fu berhasil ko sui, ka fu berhasil ko engko toko, sisenna bali bolana, lebih suli otona. Lecce si, iye fu marennu ko welli toto pappa otoni bali bolaku. Melli si bali bolana, lebih suli makkeda fu. Riaseng hubbud dunya makkasolang. Natiki mabela ko Puang Allah Ta'ala nasaba mancaji tujuan. Tapi hubbud dunya yang selamat adalah mangolo ilaleng. Tegi yaseng mangolo ilaleng? Mangolowi ri teppe'na. Tega yaseng? Napojiwi engka muncul pappoji ketertarikan dengan apa contoh? Perempuan. Ko uranewi, langsung napikkiriki pekkogi carane pappojiku ko makkunrai natika mareppe ko Puang Allah Ta'ala. Aga? Hubene. Mappojiwi ri waramparangnge, pekkogi carana pappojikku i waramparangnge natika mareppe ko Puang Allah Ta'ala. Cari dengan cara yang halal, belanjakan di jalan yang halal, dan keluarkan yang menjadi hak-hak orang lain. Apakah? Contoh jabatan. Yepi nakkasola iye jabatangnge narekko hubbud dunyata mancaji tujuang, apapun yang penting ke jabatakku. Tapi lari tamai makkeda engka tak kesempatakku ke jabatakku. Sampai lari muttamai makkeda pekkogi caranu pake mareppe di Puang Allah Ta'ala, iyanaritu gunakan dengan kebaikan, adil, tidak menzalimi. Maka hubbud dunya itulah yang menyelamatkan menuju Allah. Harus bangun. Abbalu-baluka makkoto. Ko mancaji tujuang yang penting kaya, napinrasa-rasaki itu. Yang penting banyak untung, napinrasa-rasaki itu. Tapi ko lari muttama i makkeda ko sogi ka upake mareppe, ko engka sarona upake mareppe, mappamulani tu nenreki riasengnge aninireng ri lalenna kehidupan. Apa itu? Inatu engka seddie makal penting ladde ripahang. Makrifat tertinggi adalah syariah. Batena tue pahangngi alena, pastiwi lisuwi pekkogi carana makkasse i syariatna ko Puang Allah Ta'ala. Pede naissengngi seddie ata alena ate mangolo ri puanna, pasti pede pekkogi carana napakessingi sempajanna. Pede pahangngi tauwe lo ri alena makkeda ate mangolo ri puanna, pasti pede napadecengi agi-agi laleng iya engke napurio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla. Jadi di bulan Sya'ban ini, marilah kita melatih itu. Melatih hubbud dunia kita yang ada di dalam diri kita, dena nessu ko lino mancaji tujuan. Tapi pekkogi carani panci fasilitasi makkeda, tega wedding natiwi ka mareppe ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka muaki piara mappakkue, insya Allah akan berbeda Ramadan yang akan datang daripada Ramadan sebelumnya. Akan muncul kekuatan, energi, kuat yang berbeda. Nasaba mage, mencengi umuru'e, seharusna mencengi teppe'e pede baru. Nasaba kalimana Nabitta, "Jaddidu imanakum," perbaharui keimananmu, sesuatu yang baru berarti tidak kembali kepada yang lama. Yasengnge baru, semakin dewasa di hadapan Allah. Sehingga pede menralettoi romantis hubungatta sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla. Jadi mungkin cukup sekian. Ya, ya. Oh, masih ada? Ya, tamam. Insya Allah. Ada perlu jelaskan ini. Itu hubbud dunia, ya. Benih. Benih, yasengnge benih bibit. Narekko tattaneng itu hubbud dunia di laleng ati, cokko mattakke maddo mabbua. Nah, ini yang paling berbahaya. Nasaba itu, an-nahyu anil munkarat, menahan diri daripada maksiat, jauh lebih sulit berkali-kali lipat dibanding ketaatan. Nasaba kalau ketaatan, engka wettunna, engka onronna, contoh, sempajang. Tegi monro wajib, lima wettu. Puasa, tegi monro wajib, ri uleng ramalang. Sekke, tegi monro wajib, sekke pittara ri uleng ramalang, sekke waramparang bagi orang yang nisab dan hisab hartanya cukup. Haji, tegi monroki wajib bagi yang mampu di tanah suci. Seterusnya, ada tempat-tempat tertentu, ada momen-momen tertentu. Loki tambai sunnah, de to nulle full. Contoh, loki pufuli sempajang, apa namanya, salat sunnah ta, de nulle full. Pasti de to le massempajang tuttu, mappamula pura subuh lettu loro. Terbatas. Tapi kalau mungkarat, degaga liburna, 24 jam. Dosa itu, maksiat itu yang masuk ke dalam hati menjadi titik sehingga menjadi pupuk kepada hubbud dunia. Itu ko madosa matae, madosa dacculinge, madosa time, madosa pikirange, madosa epponge, madosa kemaluange, madosa aje, itu akan memberi titik hitam kepada hubbud dunia, napancaji pupuk i. Sehingga pada tattaneng itu hubbud dunia i. Sehingga itu makkeda gurutta Imam Badi'uz Zaman Said Nursi radhiyallahu ta'ala an, kadal maksiat, kadang maksiat itu cedde'pi natiki kafir. Cedde'pi. Nasaba mage, kadang tauwe tu narekko terjerumus ni kepada maksiat dan dosa, napupu hubbud duniana sehingga muncul kecanduan dan ammarah, dena nulle sellero dosae, maderi tu mappakkue, ah, menengkeng ke siasa neraka. Atau maderi ko napigoi dosana makkeda, apa namanya, ko engka peneddina makkeda lo itu ku Puang Allah Ta'ala, nitu ku Puang Allah Ta'ala, samanna lo na sampai kama de, de to, de to. Itu kadang. Jadi itu kenapa berbahaya sekali itu hubbud dunia. Untu iyatu Puang Allah Ta'ala teppe alena punna, pabennengngi idi lo taro tare ro gaga mettana di kapere. Tapi nasaba murni Puang Allah Ta'ala mappunnangi napujitta iyatu. Sehingga apa najagangeng mupi teppeta. Sehingga apa yang terjadi? Apa yang membuat pertama kali hubbud dunia itu semakin tertanam adalah al-ghibah. Yasengnge ghibah, tuli dibicarani lino. Na de nengka nalettu ri akhirat. Dibicara, dibicara balu-balu e mapputara, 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 mapputara. De gaga paccappa perengngerang makkeda, iye balu-balu uku matu e maga muting bangana ko akhirat. Tu dibicara jama-jamangnge, jama-jamangnge, PNS, guru, anu, anu, mapputara, mapputara. De managaga lampe makkeda pekkogi carane mancaji guru ka na utimo salama lettu akhirat. Tu akhirat. Berarti kita kelupa. Sehingga pada tattana-tattana mattakke matu, sehingga muncul yang disebut dengan al-fakhr. Membanggakan keduniawiannya. Itu maderi aja taheran. Namu ustaz na kena to. Engka ustaz Oh, maccerama magani rekeng to, dijaji ko nita ustaz laingnge. Apalagi ko anu nanala ukurang jadwal ceramah. Makkeda megega jadwal kiro cedde, nakko makkeda malebbi ka nero. Jago ka nero pa ya megani mobi ka. Al-fakhr. Namu tu agama bahaya ladde to. Bahkan ini adalah hubbud dunia yang paling akhtar. Hubbud dunia yang paling berbahaya dibanding seluruh hubbud dunia, cinta harta, cinta wanita, cinta jabatan, cinta-cinta ini adalah apa? Cintanya seseorang kepada ketaatan, tapi untuk digunakan menyombongkan diri di hadapan manusia. Ya, masalah ustaz nih, jago ka nih, jago ka nih, yang paling berbahaya. Al-fakhr, mulai membanggakan. Jadi, dari itu engka muncul ya tu dalam atitta. Pasti hurmani kina kenna, tapi matu pipidaki pekko bicara. Contoh, mabbaluki, pada-pada balu-balu, tada pedi bege pengelita, dari itu apa mender. Nah, baru atu ya nih, ko deh. Tapi dia tadi poi, laleng ati tommi. Setelah itu al-fakhr, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan muncul kibr. Yasengnge kibr, napunnangi ni ro gage makkeda malebbi ne Mekah. Kadenre nita matuna tai. Selanjutnya adalah al-kibr, nasombongkan bahwa dialah yang memiliki itu. Napunnangi gage. Takkalupai makkeda Puang Allah Ta'ala punna. Iya patu maderri marengngerang to mappakko ko tattumpu ajena. Loki meta buttinna. Iya patu nengngerang Puang Allah Ta'ala ko mabbettu bang motoro. Astagfirullah, mabbettu si wettunna nawala dea alena punna. Begitu kehidupan. Kemudian naik kibar, kemudian muncul ujub, memuji diri bahwa diri inilah yang terbaik, tapi de' napitangi, de' napidangi tolengi alena tomi mapunnai. Naik-naik, yang paling ditakutkan adalah riya, sudah ingin diakui sebagai orang yang saleh oleh orang lain, orang yang baik oleh orang lain, takkalupai makkeda Puang Allah Ta'ala pannilai. Pekkogi carane pale? Ko engke maddibola ri laleng ati. Jamaah yang dirahmati Allah, ternyata yepa pale'na yatu lasa ati mancaji lasa, nancajiwi maksiat ri olona Puang Allah Ta'ala narekko dipattongengngi. Dipattongengngi. Contoh, menre-enre dalle'ta, dappa engka muncul perasaan bangga. Makkeda manuki na tauwe. Selama tebiarkan, de' to tepattongengngi. Selama teparengngerangi aleta makkeda de' wedding diukkuru di tomatuanata. De' wedding merasa lebih mulia ki dibanding orang lain. Berarti kita masih di dalam wilayah yang aman. Sombong, melihat hina orang, di tomatuana tae, diakka malebbiwi ale, idi lo pattentuwi asalamakenna tauwe makkeda lise neraka, lise suruga. Selama engka menjadi ujian, tapi de' dipattongengngi ri laleng ati, ipalisu mancaji punna-punnangenna Puang Allah Ta'ala, maka kita masih dalam jalur yang aman. Dengki baru menjadi dengki ketika kedengkian kita kepada orang dipattongeng. Iri akan dinilai menjadi iri. Marah, ria, sombong, hasad, ujub, dan semuanya, iyapatu nannessa mancaji rota narekko dipattongengngi. Selama engka mupi bawang labe-labe, berarti itu ujian. Dan barang siapa yang diuji di dalam kehidupannya, tapi berusaha untuk bertahan ikhlas karena Allah, maka dia sedang berjihad di jalan Allah. Al-mujahidu man jahada hawahu. Yang tergolong orang berjihad salah satunya adalah yang berjihad supaya dia tidak dijebak oleh hawa nafsu di dalam dirinya. Di dalam hatinya ada keinginan menilai orang lain hina, tapi dia tetap bertahan makkeda itu hakna Puang Allah Ta'ala. Di dalam dirinya ada ingin menilai dirinya lebih baik, tapi dia bertahan bahwa itu hakna Puang Allah Ta'ala. Sehingga apa? Dialah tergolong hamba-hamba yang berjihad. Semakin kita berjihad, pada muttama'i matu kekuatan rohani, pada insya Allah, pada malomowi atitta mappalesui Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Jadi mungkin cukup sekian, mamagi-magi nalaki hidayah Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka haddese'na Nabitta makkeda, "Man zada ilmahu," nigi-nigi tattamba paddissengenna, na de'na tattamba hidayana, areppe'na ku Puang Allah Ta'ala, maka tidak bertambah di sisi Allah kecuali bertambah jauh. Macca miccuritai, tapi de'na talinga atinna untuk mulai. Iyanaro pada rillau, makkeda soro barakka, mammagi-magi napattugengki Puang Allah Ta'ala di hidayana. Menceng umuru'e, menceng toi dewasana atitta mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Oke, jadi mungkin cukup sekian Puang, nasaba agi ribicara wenni itu, Ibarat i narekko anu yanre, de' nulle lettu ri cappa'na marilaleng, nasaba magi terbataski dengan ruang dan waktu, likulli maqamin maqal, di sininna onrongnge engka batasan pembicaraannya masing-masing. Wabillahi taufiq was sa'adatu, wallahul muwaffiq ila tariqil haq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi.